saluda la patita Lulú. Hoy vamos a aprender la letra B. Primero vamos a recordar lo que siempre recordamos en el kinder, que es la fecha. Antes les voy a mostrar que me acompañó la varita mágica. El día de hoy es el 7. No. ¿Es el 12? No. ¿Es el 19? Cerquita, cerquita, cerquita. El 20 de abril del 2020. ¡El 20! El 20, ¿se acuerdan qué es? El patito y el circulito. Vamos a hacer con la varita el circulito. A ver. Un circulito. Muy bien. Ahora me van a decir del por qué Asunción 20 de abril del 2020. ¿Por qué? ¿Estamos en la ciudad de San Lorenzo? No. ¿Estamos en la ciudad de Luque? No. Estamos en la ciudad de Asunción. ¿Verdad? Que dijimos que abril es el cuarto mes del año. Vamos a mirar en nuestro panel y vamos a ver. Enero es el mes número 1. Febrero es número 2. Marzo es el número 3, es el tercer mes. Y abril es el cuarto mes. Y vamos a decirlo en inglés. April. A ver. April. Vamos hablando de la letra B. A ver, vamos a pronunciar B. Con la manito. B de bebé. Muy bien. Yo me acuerdo que alguien estaba esperando un bebé. ¿No será la mamá de Victoria? Parece que es la mami de Victoria. ¿Se acuerdan que las vocales suenan solitas? Y son 5. Hagamos. La A. La letra A. La E. Hacemos la E. La I. La O. Y la vocal U. Muy bien. Estas son las vocales y suenan solitas. Ahora vamos a aprender a escribir la letra B. La B de bebé y la B de búho. Muy bien. Vamos a poner aquí para que puedan ver. Y ahora lo escribimos. Es una línea de arriba para abajo. Una línea de arriba para abajo. Con una barriguita chiquita y después la barriguita un poquito más grande. Esa es nuestra B mayúscula. Ahora les voy a mostrar la B minúscula. Es el mismo procedimiento. Una línea de arriba para abajo con una sola barriguita. Y lo trazamos una sola barriguita. Muy bien. Es muy fácil. Cuando juntamos una consonante con una vocal, formamos una sílaba. Y la teacher les preparó unos dibujitos que vamos a formar con cada sílaba. Con la ba, be, bi, bo, bu. Muy bien. Les voy a mostrar. La B con la A, que es banana, que la banana tiene mucho potasio. La B con la E es una berenjena. La B con la I
es una Biblia. La B con la O es un bosque. Y la B con la U, burro. Muy bien. Y así queda terminado el dibujito que la teacher preparó para ustedes. Es todo por hoy y nos vemos en el próximo video. Bye bye.